Wilson Karo Rupial Pandahak Adar Poli Medi Atadangwata Niro Dayane Kadakar Policiat Gahanda Panala Pravina Rangana Shilpi Wilson Karu Polisi Visin Atadangkota Ginatibe Kirlupana Polisi Visin Memorangana Shilpia Atadangkota Ginatiba Polisi Sandahan Kale Sekakara Rangana Shilpia Gate Mevenavita Prakasha Klabagan Min City Nathar Siddhi Samandan Kirlupana Polisi Veditur Vimarshan Sidukara Wilson Karu Mahata Mukavaranya නොමැතිව රුපියල් 5000 ආධාරය ලබා ගැනීමට පැමිණ සිටි අවස්ථාවේදී මෙලෙස අත්අඩංගුවට ගෙන ඇත. මුඛ ආවරණයක් පළඳගෙන පැමිණෙන්නයි පොලිස් නිලධාරීන් අවවාද කළ අවස්ථාවේ එම පොලිස් නිලධාරියාට පහර දීමට උත්සාහ කළ නිසා ඔහු අත්අඩංගුවට ගෙන ඇති බව පොලිසිය පවසයි.